Mayad ka na. Ito na po ang pinakamagandang portion ng ating picnic, ang Tita mo ini, pinakanan. Lafang. Alis dyan po nyo. Ito po ang niluto namin na laing ng Bicol. Digdi kami ni lolo mo. Walang katapusang adobo. At isang kalderong kanin. O, kumakan ka na. Kanali. Magugutom ka lang. Ito po yung may-ari ng Pajerong sinakyan namin. Kisa ini tinapay. Ng four wheels. Sa akin yan, ma. Ilagay mo lang yun sa Tupperware ko. Oh. Ubuson niya na. Mahal ang tinapay. Kuya Robin, paagi nga po. Ta dyan ako. Para maganda ang... Ayan na po. Ang lafang portion, ang aking mother. Anong ulam mo, Georgina? Ano man si Timothy? Gantong buya na maray. Laing and adobo. Kaya sabi ko, magkakan na kita, ta mauli na kita, ta nga, nagampong, oh. Hanap kan luya. Kuya Robin, may ano, natong. Electric fan. Kuha kang natong, tikman mo. Sira mo yung natong na yan. Pasiram yan sa picnic. Pag kami nagpipiknik, di nawawara o kaya talbos ning kamuting kahoy. Sabi ko kay pare, ano, Init, oh. Kuya Robin. Kan lang, Robin, ha? Kakan lang, Kuya Robin. Para supog-supog ka. Babawas man yan duman sa babayad sa imo. Gago ka. At hindi po ang mawalang laing na may chili. Laing ng Bicol. Ma, kakan na, ma. At saan niluwa ni Kuya Robin? Ay, dai na po. Utang po, utang. Panghirap ng pala, di ba sinasabihan mo utang? Tinamad si Mother Earth magdala ng plato. Bakit, Mother Earth? Nalingawan. Anong, talagang sinadya niya yun, no? Dahil nalingawan. Dapat nagdara na kitang dahon batag, ano, Kuya Robin, ano? Mas masiram pa. Tapos, ma nang hugasan, apon. Habang sila po ay bising maligo, kami naman po ay Busog pa kaya akong pansit? Sa harong na ako makakan. Digdi na lang. Digdi, digdi. Kinakanan mo man niya subok. Nadaganan ko. Dai kasi yan nilalaag sa tukawan. Gulay, gusto mo? Nagbababa na nga ng tubig. Nagbababa na, no, kuya? Napapansin mo rin? Mama, digdi ka naman plato. Mara pa mag-jogging-jogging kita sa aga. Mag-jogging yung mga bago mo. Eskwela man kami sa aga. Masarap ba? Ay, sos, ang subo. Pang dalawang tao po kasi ang kain niya. Ay, sili mo, maangharang sili. O yan o, pinadala ko ba kay ba? Pa, si sili. Sabi ko na eh. Mayong harang yan, darakulang sili. Kakan lang. O yan, Ben, sili mo. Gusto mo? Sili. Teka, nagsisili. Anoon mo man po yun? Baga man pag nahagad tubig, pero mainom, baby. Naiinggit lugod ako sa indo. Excuse me, bro. Sa ano klase nga nagpiriknik ini ta may lag-anan pa ning labahan? Hagos si mama, pati ba naman yan, dara? Bakit? Maray kung suklungon mo ang kaldero. Lag-anan ning labahan. Ang walang katapos. Pag Bicol po, laging may laing. Natong. Sa Manila kaya laing ang apod digdi. At ang nagmamantikang pampabata. Pampabata, pampatiwi. Pampatiwi ini. Si mama, si papa, pirmi man yan may amlodifier. Paangaton mo daw yung pansit. Angaton mo yung pansit. Kan lang po, Kuya Ruben. Sige lang. Kung makakan lang, Ruben, na. Kaya dinakulan kong, pinadakulan kong sinapnata. Aram, aram. Manamit, masiram baga magkakan digdi sa arog kaini. Ta babawason man duman sa ano. Ano mga tanom mo niya, Ruben, sa harong nindo, duman sa atubangan? Marigoso. Nagmarigoso ka na naman. Sarap. Tinama mo itong marigoso mo kaitong nakaaging taon, ha? Gurano kilo kaito? Sili, laing. Yan yung mga lugasan. Ang yan kuta na, kundi nara, marigoso. Yan baba sa 70 ang kilo. Pag na-deliver ka, paano duman sa tricycle mo, eh? Ay, binabagsakan ka dyan. Buwan na dyan. Sentro. Siguro na yung kinukontrata bago na harvest. Sabi ko nga kay Abilina, jackpot si Ruben. Marigoso. Oo. Lalo sa dami kaito. Dami, marigoso. Mayong sayang, pati si dahon binibenta. Si marigoso, ma? Ano talaga? Oh, tabo ka na duma. Kumakan ka pa. Garo man ini. No? Kakan po, sir. Kain po. Hindi, ano yan, ano, baka may magkaralamos. Makakain po yung pinakul. Gulungan ka si mama. Wala na. Tabo ka na. Mabaso, tama si Ruben dyan. Habo mong gulay? Ika naman. Maraot man dapat sobrang basog. Iyo. Baday na makahangos. Habo mo na, ni. Habo mo na. Ay, hindi na ako Ubusan mo na yan. Mabago kitang maluto. Init dapat. Abot-abot ang presyo. Mainit. Ano, may kaldero. Tabi damo. Ayan. Hindi ka kuya pinutan. Hindi ka dyan. Sa dagat kaya kasi pag-arog ka ni mainit na, malanit na. Kublit. Kaya nga.